Sono. Ipar sialan. Ini dari tadi jangan bawa keluarga. Tenang aja dari sini baru ntar ada sono ntar tenang gua tenang tenang. Oh, lagi ngerokok no. Oh, mau nyawer. Agak gatel. Awas, Bu. Bentar. Oh, mundur sama ada kelas. Jangan terlalu kencang. Dikit aja, dikit aja. Dikit aja, bentar aja. Bol, dikit majuan, dikit, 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 dikit. Ya, op, diam. Ngelamar apa nikah? Ramenya begini bang, jadi bukannya gimana-gimana bang. Ada siang, ada malam, ada bulan, udah tentunya ada matahari. Bang, kalau bukan lantaran Pok Nadia yang di dalam gak bakal nih Bang Yulianto sama orang tuanya, sampai rombongan saya datengin kemari. Ntar dulu nih, siapa namanya tadi? Namanya Pok Nadia. Lu nggak salah benar. Pok Nadia kan bang? Nadia ada tiga di sini. Tukang pecel, tukang nasi uduk, sampai juragan gua. Bapaknya siapa? Bapaknya siapa namanya? Hah? Nama bapaknya Haji Muhtar apa yang benar bang? Ntar dulu tuh pengantin ngegrek-grek lu bego. Sabar. Bang Haji Muhtar. Iya, malam Ah, gua tanya dulu. Haji Muhtar. Ntar gua tanya dulu. Pak siapa? Bukan. Benar Pak. Bang Pucuk dicinta pun ulang tiba Bang. Bukan terus. Namanya siapa? Namanya Bang Yulianto. Bang Yulianto, nggak salah beli lemari, tapi sayang tuh lemari nggak ada kuncinya Bang Yulianto. Bang Yulianto nggak salah datang kemari, tapi sayang tuh Mpok Nadia udah ada yang punya. Siapa? Siapa yang punya bang? Lu mau tahu? Siapa yang punya? Nih, gue yang punya. Ya elah, hansip komplek lu bang. Ketawa aja. Buset bang. Gimana nih Bang Yulianto? Sekiranya Mpok Nadia udah ada yang punya, jadiin terus jangan. Jadiin terus. Bang, cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam nih Bang Yulianto yang ngajiin. Kalau untuk Mpok Nadia udah ada yang punya nih, Bang Yulianto bersikeras tetep bakal jadiin minggir. Enak-enak aja lu punya bacot lu minggir. Waduh, apa itu? Bang jalan-jalan ke Kemayoran hati-hati jalannya licin. Daripada niat lu kagak kesampean, lu pilih mati apa lu batalin? Ya bang aja mati, gua Ah, mau kan. Lu masih muda, lu udah tua, Bel. Lalu batalin dah lu kalau lu kagak mau. Terusin bang. Terusin. Bang, nih hari Bang Yulianto kagak mau ngerti bersikeras. Mending lu minggir. Bang, ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masak. Ini palang pintu lu nggak izin masuk kalau perlu dulu persyaratannya bang. Wow, kudu ada syaratnya bang. Kudu syaratnya. Bang, kan kali kudu dibuangnya udah pasti tentu deres airnya. Kalau emang begitu abang maunya, tentuin apa syaratnya? Bang lu dengerin, bang kuda lumping dari Tangerang, kedepin mate dari menantu. Ini palang pintu. Lu nggak izin masuk. Apa? Lu mau pantun kan lu kampret. Gua ngapain lu? Lu kenapa lupa gua tanya? Kagak gua pengen tanya. Lu pantun lupa biar gimana lu? Hah? Iya gua lupa. Lu nih, keberatan rambut gua. Lu bukan ngewek, gua asli. Hah? Jadi kudu bongkar palang pintu bang. Lu kudu. Bang, anak monyet nyari kutu. Buset, monyetnya jangan ke gue, goblok. Gue monyetnya. Lah bang, gua pantun. Ya, lu pantun tapi tunjukkan lu jangan begini. Gua pantun bang. Ya. Tapi tangan lu jangan begini. Anak monyet nyari kutu, biangnya nongkrong di atas bangku. Jangan kata bongkar palang pintu. Noh, mesin giling gua gecek jadi tahu. Muka cemong main di empang jangan sepat, jangan abang matiin. Abang ngomong abang cepat abang buktiin. Dah, kudu gue juga lu. Kan bayar lu kan dia bel gimana sih? Pegangan. Pegangin. Kamu udah diganti. Musrik. Musik. Musik. Lu tadi nganterin pengantin enak lu. Enak banget suara. Masa gua ketapang monyet lu? Gila kali. Cuma segitu doang. Udah. Lah, lu nggak tahu jagoan Bang Yulianto. Bocil, maju. Oh, jadi lu palang dadanya? Palang pintu, palang dana. Lu mau palang dada, mau palang pintu, palang kereta, mau patah-patahin. Ah, buset. Kalau lu mau taunya yang namanya Jawa nih cuma satu yang belum ada yang bisa ngalahin. Coba. Bang, maju Bang. Oh. Bang, beli paku ke Ciawi, pulangnya mampir ke pasar Semanat. Gua ngaku anak Betawi, next sedikit gua tunjukin punya permainan. Oh, biarin abang ade, abang ade. Lu jangan ngomong. Abang ade, abang. Jangan bohong. Enak terima banget, emang kenapa ya abang? Gua terima banget. Gempak. Emang brengsek banget. Kalau bukan palang pintu gua gampar ini. Musik. Lu ada parsial lu. Lu kok dari kemarin lu main palang pintu tabok-tabokin gua tipis pipi gua goblok. Bengep Bang. Bentar dulu. Waduh, enak aja lu. Bang, kepiting mencapit kerang-kerang di lubang batu. Lu pasang kuping biar terang. Nih, lu hadapin palang pintu gua satu persatu. Ulangi. Biar aja dari pendiri. Lah orang yang kawin yang repot. Ten aja dimasuk-masuk. Tolol. Bang, lawan Bang. Lawan Bang. Yang mana orangnya? Yang nih. Hah? Enak aja. Weh, kebangetan lu, Bel. Main palang pintu kabarnya bohong-bohongan. Di sini kita buat ngelestarin kebudayaan Betawi. Kabarnya bohongan, Bel. Nih, contoh kayak gua sama temen gue. Cek, bohongan, Bel. Lu gile lu kadang-kadang lu jangan begitu, Bel. Ini bohong-bohongan jadi begini. Gemas tuh. Parah, Bel. Aduh, main deh, Bul. Sekarang gua mau tanya sama lu. Lah, lu main pakai duit beneran apa bohongan? Iya, gua dibayar pakai duit beneran. Ini naboknya beneran. Bang, gua tabokin mulu, Bang. Ini Bel bayaran pego muka gua bengep. Kita ditambahin dong, Gol. Pasang kebo-keboan lu. Kuda-kuda. Gua mau tanya sama lu, kebo kakinya berapa? 4. Kuda 4. Sama. Gapokin dulu mana nyawer, Bang. Makanya, Bang. Lu pasang. Musik. Musik. Ini bagian gua lu sono. Abang ipar sialan. Tenang aja dah, sini baru ntar ada sono ntar tenang gua tenang. Oh, lah tuh lagi ngerokok no. Oh, mau nyawer. Kagak gatel. Bul, gila tangan lu gede, Bul. Tangan lu gede. Bagian gua apa lu? Ini kalau begini repot nih, nggak jadi-jadi nih gua. Bang, yang bener, Bang. Keren gile. Lagi disawerin. Gede banget keren. Pakai kaki naboknya. Aduh, sialan lu. Ayo coba masuk. Panjang. Udah, gimana nih dah. Kalau capek gue. Ayo lu masuk. Bagian gue. Bagian gue. Yang paling ngerti bocil duit. Sumpah nih gue begadang nih kan, gue belum tidur ya. Yang penting gue dibayar. Eh buset lu goblok. Gua harus cabut nyigolok. Udah lu berantem aja. Coba coba. Lawan bapak lu, lawan bapak lu, lawan bapak lu. Goblok nih anak gue goblok. Lu baru kali ini gue main sekeluarga lu. Emaknya mana emaknya? Udah men goblok. Kasihan anaknya bang. Mir udah tajam goblok. Sialan. Eh, duit lu jatuh. Duit lu jatuh. Duit lu jatuh. Gua ambil handphone Oh nih. iya handphone. Ini dapat handphone baru ada yang nyawer handphone. Gimana bang? Jagoan-jagoan udah berhubung. Tar dulu masih banyak. Tunggu dulu masih ada gue. Lu apaan katanya rubuh? Iya. Kira gedung rubuh. Eh, udah buruan bang. Katanya gua udah ngebet mau masuk. Mau ngebet? Iya. Ah. Apa sih? Acil anak kepo titit. Ya. Pondok gede diajak Bang Apu. Oh begitu. Tuh pengantin dari kecil. Ya, gua rawatin. Udah gede udah duduk enak aja lu, Bang. Emang lu siapanya? Lu tanya kampung sini siapa gue. Oh udah kenal apa? Bang. Nggak tahu siapa. Emang siapanya? Gue encingnya. Kucingnya. Iya. Buset, kucingnya tepak banget. Dempok katanya. Lah bang iya. Iya kali. Emang becokok VDJ 8 banyak mandor di bawah blok. Gue dibacok kagak mempan, cuma tadi subuh dijedor. Karena gue doang yang bolong. Hebat lu sakti lo. Orang gak kena ya, iya Lu bolong. kirain ketemu sakti. Gimana udah boleh masuk? Enak aja. Bang terong warnanya ungu. Apa lagi? Apa? Paling jago pas sambal terasi. Oh gitu. Baju umur sampai namanya berat dikit patah juga. Oh jadi Bang Kelai di sini pakai nama? Iya lah, orang sih pakai nama kontrak. Lu kenalin nama gue Tuh, tuh, tuh. Abdul Somad Sayuti. Tadi gue Tapi nggak apa. Emang lu kenalin nama gue Abdul Somad Sayuti, orang yang ganteng matanya jeli. Wih, hebat juga. Musuh kagak cari, tapi kalau ada pantangan buat lari. Wih, hebat juga lu mau lari bang. Gimana mau lari banyak rombongan PA. Masa kalau mau PA ya? Bang paling enak makan sate. Ya. Lu tinggal macet. Oh begitu. Lu ngomongnya jangan kade-kade. Takutnya saya mati. Ah, nggak kawin lu bang. Nggak bakalan masuk, lu nggak jadi kawin. Bang, kalau kasihan jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang aja kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Buset. Gimana? Lanjut. Kalau lu menang, gua persilakan lu masuk. Tapi kalau lu kalah, gua cuci piring lu. Tuh bang, lanjutin katanya. Lanjutin. Iya. Masih penasaran? Gue kalian kocokkan yang bungut. Masih penasaran? Masih. Bilang juragan lu. Ya. Bilang tambahin itu bayarannya. Buset. Ntar lu pakai semur bayarannya. Bang, jangan kemarin. Ya. Jangan lupa itu. Lu masih penasaran? Nih, cari ban gue ampun. Jangan main ngomong, hei. Kaki gua main bacok aja. Tangan jaga jempol main. Buset. Ayo. Ya bang, lu tuh golok, walau kafe. Main bacok-bacok aja. Maknya baru Sejak kapan? Gua yang bawa bapak. Bang. Nih, ayo lawan nih, lemari. Ayo. Nyari gua nggak mau lame-lame, gua mau tanya sama Mas Ustadz Ridwan, lu datang-datang ke sini ke rumah juragan gue mau ngapain? Kalau belum tahu. Udah, gua belum tahu. Pantang juga juragan gue dudukin pesalinan. Pelaminan, Pian. Pelaminan. Didudukin di pelaminan. Oh, lu mau dudukin di pelaminan? Iya. Ini hari pelaminannya gua bakar. Tar dulu, abangnya kebetulan ini jawab. Dudukin pelaminan. Pelaminan tadi gua bakar. Gue dudukin di ubin. Ubinnya gua bongkar. Gue pindah ke hambal. Hambalnya gua gulung. Gue pindah ke kamar. Apaan lu bilang? Gue pindah ke kamar. Gua ikut. Bener ya. Rambut panjang jangan dikepangi, ambil pita di dalam laci. Terus? Lebih baik juragan laki lu bawa pulang, ntar malam kawinin sama baju. Buset. Bang, masak sayur asam dalam panci udah matang, taruh di atas peti. Daripada nih juragan gue dikawinin sama banci. Mending kita bakal siapa yang bakal mati? Gua di mau play siapa yang bakal mati? Oh, gue dibayar, PA. Lu bantuin gue. Lu gede kan gua kecil. Bang, ya hari kita jangan malam bang, silaturahmi bukan hanya lebaran. Terus? Tapi penuh kesadaran. Terus? Menang kalah bukan jadi jaminan, mending kita jadi tali persaudaraan. Oh, bikin damai. Oh iya. Gua udah damai mereka. Iya, damai ya. Waduh, jadi bohongin gue. Bohongin lu. Lah banyak orang yang ngebohongin. Rumahnya ini bohongin, kemarin beli bensin suruh beli sayur. Pelan-pelan. Gua kagak ikhlas nih dibanting-banting Nah, ya gini. udah lu minggir. Urusan gue ini. Pegang, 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 pegang. Gue mau mandi. Palang pintu mandi dulu. Buset, gue yang muter-muter, lu kata bukan komedi. Yang bener gue yang muter-muter. Udah kena gampangan. Ian ikut, lu bohong. Sakit, Bul. Bul, sakit, Bul. Lu main siapa beneran, Bul? Gua abang Iparu. Weh. Lu bikin malu, pulang. Goblok. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's